Proszę Państwa, mamy tu młodzież i początkującą, i dopiero po pierwszym roku nauki, i po drugim, i na roku dyplomowym, także mamy zróżnicowane osobowości. Ale Panie Profesorze, proszę nam tutaj bliżej opowiedzieć, bo mamy gościa z Wielkiej Brytanii. Proszę. Z Wielkiej Brytanii, który jest Polakiem, który kocha śpiewać. Proszę Państwa, jak byłem w odwiedzinach u Państwa Figlaków, bo tak się nazywa stalista kolejnego utworu, Mariusz Figlak, tak od niechcenia kiedyś coś mi zaśpiewał. Ja w tym momencie byłem w szoku. Człowiek, który pracuje w zupełnie innym zawodzie, nagle otwiera buzię i pięknie śpiewa. I repertuar, jaki on ma opanowany, a nauczył się ze słuchu, po prostu dlatego, że kocha ten śpiew. Mogę powiedzieć, cały repertuar Luciano Pavarottiego, którego wszyscy doskonale znamy. Namówiłem go więc na to, że podczas swojego wakacyjnego pobytu w Polsce niech przyjdzie tutaj chociaż na kilka dni do pani profesor Romy Kosińskiej, żebyśmy mogli popracować. I zdecydowałem się, że po czterech lekcjach, jakie z nim miałem, zaśpiewamy dla Państwa jeden z najpiękniejszych utworów muzyki sakralnej, Panis Angelicus. Utwór, który śpiewa się przy szczególnych uroczystościach w kościele, szczególnie kiedy jest Komunia Święta. No, nie wypadało tutaj śpiewać O Sole Mio, najbardziej znany przebój Pavarottiego. To zaśpiewamy jutro na koncercie w Mózgu Zdroju, a dzisiaj specjalnie dla Państwa Mariusz Figlak wykona Panis Angelicus, przepiękną pieśń Cezara Franka właśnie. Proszę Państwa, i będzie to absolutny debiut, ponieważ Pan Mariusz jeszcze nigdy w życiu nie występował przed publicznością, a tutaj, w tej pięknej świątyni, ma tak wspaniałą publiczność, a więc trzymajmy i myślę, że to będzie bardzo piękny. A ja dopowiem, że jeszcze taki wyjątkowy dzień, prawda? A no właśnie. Tak musiało być. Tak widocznie Maria pragnęła, by tak się stało. A przy fortepianie? Tak, ja pozwolę sobie usiąść do fortepianu, ponieważ no, tyle pracowaliśmy ze sobą. Pracuję, w związku z tym ja przepraszam moich zastępców pianistów, że sam zasiądę do fortepianu.